bizin prouve ki li enn pir? Eski aster, vre oubien manti, mem si ena pou invant zistwar pou montre ki li enn pir, zot pou bizin fer li, parski zot pa pou kapav les sa koumsa mem, parski se bann ki krwar ladan, se bann ki fer dimoun depann lor lezot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa'tasimu billah." Li dir, atas zot fermeman avek Allah, setadir depann zis lor Allah. Plas konfians zis lor Allah. Fer ibadat zis pou Allah. Demann dwa zis avek Allah. Answit, li dir, "Huwa mawlakum." Swazir limem dan sa Koran la. E nou satisfe avek tou bann lansegnman ki nou Rasoul Muhammad, salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi, finn kite pou nou. E li anglob ki nou fer zefor pou nou met an pratik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mes frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou louanz, tou remersiman, tou eloz apartenir a nou Rab Tabaraka wa Ta'ala, kot zordi li pe donn nou lokazion pou kit nou bann bien-et, pou vinn asiz dan enn parmi so bann lakaz, pou ekout enn parti so bann parol e parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer rapel ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn pep ki rasanble dan enn lakaz parmi bann lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, zot lir Koran ek zot etidie lansegnman de sa Koran la, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala li desann so trankilite lor sa bann insan la. Exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala desann so rahmat lor sa bann insan la. Allah subhanahu wa ta'ala avoy so bann malaika ki asiz ansam ar nou, ek Allah subhanahu wa ta'ala li mansionn sakenn. Si enn dimoun li zis reflesi ki Allah subhanahu wa ta'ala inn rezerve pou li, zis parski li kit so lakaz, li vinn asiz dan masjid pou ekout parol Allah subhanahu wa ta'ala ek parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, letan li tann sa rekonpans la, li bizin pe frisone, ser frer, ser an Islam. Imazinn nou, aster, nou finn vinn la pou enn koz. Nou finn vinn la pou enn rezon. E se pa dot ki pou akerir konesans din Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma zot kone, ser frer, ser an Islam, kom size nou finn swazir haqiqat ad-da'wa as-salafiyya, la réalité de la da'wa as-salafiyya. Pou de rezon prinsipal, nou finn swazir sa tit la. Premierman, avek kantite kestion ki pe sirzir, avek kantite dimoun ki dan lignorans, se kwa ad-da'wa as-salafiyya? Sa dimoun, valer dizour, ankor pe vinn poz kestion, pe dir ena enn nouvo group ki leve, apel bann Salafi. E ki zot ete sa bann la, ki zot fer? Ki zot travay, ki zot lansegnman, kot zot sours de konesans? Parski pou sa bann dimoun la, zot dan lignorans oubien zot finn avegle par parol ki bann selwi ki pe vinn dir ki Salafi se enn nouvo group. Deziem rezon, ser frer, ser an Islam, se konportman de bann frer Salafi. Nou dir ki deziem rezon ki nou pe anvi koz sa tit la, se lakoz konportman, fason fer, karakter de bann frer ki aksepte da'wa Salafiyya dan lasosiete. Nou ena tandans krwar ki kan nou aksepte ad-da'wa Salafiyya dan so lorizinalite, nou ena tandans krwar ki nou gagn tiket pou rant dan Jannat. Nou ena tandans krwar ki apar nou, personn pa pou kapav pratik din Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena tandans krwar ki enn parmi bann kiksoz ki bann Salafi fer, ordonn lebien, anpes lemal, nou ena tandans krwar ki ad-da'wa as-salafiyya, se zis al rod bann erer pou vinn dir ki sa enn munkar, e answit nou al anpes lemal. Dan anpes lemal, ena fwa ena lemal ki pli grav ki pran plas. Alor, se lakoz sa ki mo finn swazir kom size realite de la da'wa as-salafiyya, ki li ete da'wa as-salafiyya. E kan enn selwi finn aksepte ki li vinn enn parti de da'wa as-salafiyya, li bizin rann limem kont ki enn gran responsabilite lor so latet. Fode pa ki li montre limem dan lasosiete ki li dir enn zafer e li pe fer lekontrer. Oubien li pe fer enn zafer ki Allah subhanahu wa ta'ala pa finn ordonn li pou fer, ni li finn gagn sa lansegnman la depi Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koumanse, ser frer, ser an Islam, par enn ti definision sinp, ki vedir salaf. Si nou get dan lalangaz arab, as-salaf, se bann pep presedan, ki finn presed nou. Si nou get an term teknik oubien an term sharia, as-salafiyya, se kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe donn sa bann la zot bann kalite dan hadith, "Khayrul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Thumma ya'ti min ba'dihim qawmun yashhaduna wa la yustashhadun, wa yakhununa wa la yu'tamarun, wa yadhharu fihimus saman." E la, li inportan pou nou konpran sa hadith la bien. Parski li enn hadis kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe fer konparezon ant bann salaf ek bann ki vinn apre. Li dir, bann salaf se bann ki dan sa trwa zenerasion presedant la, bann ki viv dan lepok Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann apre zot ek bann ki apre zot. Answit, pou ena bann dimoun ki pou vini, zot pou prese pou temwagne, san ki demann zot temwagnaz, zot pou vinn temwagne. Bann dimoun ki pou trise, ki pou fer khiyana, pa pou kapav fer zot konfians. Bann dimoun ki pou ena lobezite pou prevalwar dan zot pep, telman zot pou atase avek sa dunya la, manze, bwar, lamizman, kit din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou dir bann salaf se pa enn nouvo group. Li pa enn group pou koumanse. Se bann ki swiv Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so sunna. Se bann ki swiv parol Allah subhanahu wa ta'ala lor konpreansion de sa bann dimoun ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou dan sa hadis la, de sa bann kalite la. Ena dimoun li rant an konfizion, li dir ena fwa zot dir Salafi, ena fwa zot dir Ahlus Sunnah wal Jama'a, ena fwa zot dir Al-Firqa An-Najiya, ena fwa zot dir At-Taifatul Mansura. Pa gagn konpran. Isi ena sa kantite non la, vedir pa enn group korek. Anverite, tou sa bann non ki nou fer mansion la la, tou sa la, se bann sinonim. Me sa bann non la finn sirzir bazan lor kouma dimoun inn get aksion bann selwi ki pe fer sa da'wa la. Par exanp, bann la dir Salafi, se ki bann dimoun ki finn swiv oubien ki pe swiv sa bann pep presedan la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so bann konpagnon, bann tabi'in, bann atba' at-tabi'in. Nou dir Al-Firqa An-Najiya, se enn group ki pe sers sikse, ki pe sers semin drwat, par fer bann sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ek par met an pratik so bann lord. Si nou dir Al-Firqa oubien Taifa Al-Mansura, se ki bann dimoun ki pe anvi fer din Allah subhanahu wa ta'ala fer viktwar. Alor, sakenn inn donn enn non, bazan lor aksion ki bann dimoun pe fer. Ahlus Sunnah wal Jama'a. Ahlus Sunnah, se bann selwi ki lor sunna. Wal Jama'a, enn selwi ki finn kit sa lezot 73 group la, inn retourn ansam, zis pou swiv din Allah subhanahu wa ta'ala, par swiv parol Allah subhanahu wa ta'ala, ek parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li sifi, ser frer, ser an Islam, pou ki si nou anvi explik ad-da'wa as-salafiyya, li sifi enn hadis ki trouv dan Sahih Muslim. Kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn konpar bann salaf avek bann khalaf. Ki vedir salaf, ki vedir khalaf? Salaf, nou konpran ki vedir dan sa ti explikasion ki nou fer la. An se ki konsern bann khalaf, ki zot bann kalite, les nou al get hadis ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer nou konpran ki vedir salaf. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له في أمته حواريون أصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره." Sa, se enn parti de sa hadis la. Donk, lexplikasion, li pou baz lor sa hadis la. Leprofet, salawatullahi wa salamuhu alayhi, pena okenn lebien ki ena dan sa dunya la, exsepte ki li finn dir nou konsernan sa lebien. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pena okenn lemal lor sa dunya la, exsepte ki li finn averti nou kont sa lemal la. Limem, par sa bann parol moubarak la, li pe fer nou konpran ki vedir salaf, Ki vedir khalaf? Bann ki vinn dir ki nou pa konpran salafi la, ki sa pena dan Koran, pena dan Hadith, nou pa pe konpran. Bann nouvo kiksoz ki pe sirzir, li pe kre konfizion dan dawa. Tann parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bann dimoun ki vinn zwe lor mo, ki bizin trouv lemo salaf la mem, sa si ena. Li dir ki pena okenn profet ki'nn vinn dan enn ummat, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy dan sa ummat la bann dimoun ki pou fer sa profet la fer viktwar, par atrap so sunnat ek par met an pratik so bann lord, par swiv so bann lord. La nou trouv ki ena de kalite prinsipal. La nou trouv ki ena de kalite prinsipal ki bizin trouv dan bann salaf. E la nou dir bon ki nou elabor enn tigit. Lamem ki nou trouv bann salafi zot pe fayir. Premie kalite ki bann salafi bizin ena, zot bizin atrap sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou poz enn kestion la, ki li la, ki kote bann ser? Si nou dir lev lame, konbien dimoun parmi nou la pe trap sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Nou si nou trouv pa. San exsepsion. Bann ser parey, zot pou lev lame san exsepsion. Eski sa vedir kan nou pe trap sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann ki pa lor sunna, nou tap zot koutpie? Eski si Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou faver, pa par nou, pa krwar lakoz ki nou vinn enn tigit leson, pa krwar ki lakoz nou dan enn asosiasion ki lor ad-da'wa as-salafiyya, sa ki'nn fer nou vinn salafi, non. Vinn salafi, li pa zis dir mo salafi, sa la salafi, lot la pa salafi, sa la salafi, pa koumsa. Salafi, se enn kalite ki bizin prevalwar lor enn inman. Li bizin dan so manier, dan so karakter, dan so konportman, dan so fason fer, dan so da'wa. Li bizin partou li salafi. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. ومن يعمل سوءا يجز به، من يعمل سوءا يجز به." Se pa par zot dezir, oubien par dezir bann Zwif ek bann kretien. Enn selwi ki mal fer, li pou bizin peye pou sa. Pa lakoz mo dan Al-Huda, mo gagn drwa fer erer. Pa lakoz ki mo dir mo salafi, mo gagn drwa fer kiksoz ki kan bann lezot fer li enn erer, kan mwa mo fer li bon. Koumsamem, deziem kalite ki enn salafi bizin ena, li bizin pe reprezant Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li bizin ena dan li bann lord ki nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou dan bann hadith, bann kalite ki li finn explik nou. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Seki nou avoy sa profet la, avek ki nou avoy li, pran. Seki nou finn avoy kom lanpesman lor lalang sa profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, kite. Koumsamem, nou pran, nou dakor ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam uswatun hasana, li enn model pou nou. Me poz nou lakestion. Demann noumem, ki kiksoz ki nou pe fer ki vremem pe reprezant Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ki kantite kiksoz, ki kantite sunna nou pe met an pratik pou vremem nou apel nou enn salafi ki ena sa bann kalite la dan nou? Nou rant dan masjid, nou pa met bone. Enn bay dir nou met bone, namaz pe debout, nou ankor pe diskite. Bone pa sunna, bone sunna. Bone pa sunna, bone sunna. Salafi. Enn dimoun li pa gard labarb, li rant dan masjid, nou get li anba ziska lao. Sa salam, nou pa pou fer li. Nou, nou bann salafi. Enn dimoun, li fer isbal, li pa zis, kouma dir, nou pou anpes sa lemari la, me dan sa fason ki nou pou fer li la, bay la, landime li pa pou marse. Nou refer dan sa dawa. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum." O bann ki ena iman, get pou zot mem. Get zot prop nafs. Bann ki egare pa pou kapav fer zot okenn ditou apre ki Allah finn donn zot gidans. Alor, nou trouve. Allah gid nou. Non? Bann ki pa gide, li mo frer, li mo papa, li mo mama, li mo ser, li mo madam, li mo zanfan, pa mo problem sa. Allah pe dir, get ou mem. Mal konpran bann ayat Koran. Zordi zour, bann salafi inn gagn enn kalite, kan nou dir ordonn lebien, anpes lemal, ordonn lebien, nou aret trouve. Al rod lemal la kote pou anpes li al fer fitna. Telman ki, kouma dir, nou koumans rod lemal dan bann dimoun, koumans rod lemal dan bann pros, kan fini sa bann dimoun la, bann pros inn fini, nou koumans rod lemal aster otour nou. Sa zafer pa bon. Sa zafer la pa bon. Sa zafer koumsa. Sa zafer koumsa. Li ale vini, li ale vini ziska valer dizour, ena salafi ankor pe koz salafi. Valer dizour. Ena dimoun ankor pe koz kestion book reading. Ena dimoun ankor pe fer fitna. Amenn iman enn tigit dan kadar. Ti manke dan mo destin pou sa sorti, ti manke dan mo destin pou sa arive, inn fini arive, alhamdulillah, Allah ti dekrir sa pou mwa. Nou bizin tann bann dimoun ki pe koz kont salafi, vinn koz sa bann koze la. Anpes lemal, seki kan nou trouv enn lemal, nou anpes li. Pa vedir nou al rod lemal. Li pe vinn kouma? Ena bann group ki zis ordonn lebien. Anpes lemal pena dan zot dawa. Dimoun pou kit li. Dimoun pou trouv li pa bon. Li pena sazes. De lot kote, nou ena bann group ki enn dimoun ki fer pese, li dir li vinn kafir. Kote nou gagn Tabligh Jamaat, kote nou gagn Khawarij. Nou, nou sipoze Ahlus Sunnah wal Jamaah, ki nou trouv nou omilie, kot ena pou ordonn lebien, nou ordonn lebien, kot ena pou anpes lemal, nou anpes lemal. Me nou pli kone kot nou. Eski, kan nou apel noumem salafi, eski kan nou ader nou, kan nou afilie nou avek Al-Huda wan Nour, vedir nou gagn Jannat? Enn dimoun, li kapav pa zis salafi, li kapav gramatin li leve, li mousalman, aswar li mor, li kafir. Nou leker, nou iman, li ant de ledwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah li vir li kouma li anvi. Nou fer drwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou lor seki nou ete, nou osi fer drwa ki Allah fer nou vinn enn mwayin de da'wa pou bann dimoun ki dan legarman. Lafason ki nou pe azir, dimoun inn koumans ferm laport masjid pou nou. Lafason ki nou pe prezant nou dan lasosiete, nou dakor nou lor haq, nou dakor ki nou pe swiv Koran, nou pe swiv Sunna, me an se ki konsern pratik, nou pe fayir. Sakenn dimoun, li bizin reviz so bann aksion. Sakenn dimoun, li bizin realize ki nou, 10 an de sela, 5 an de sela, yer, nou pa ti koumsa. Petet parmi nou, ena ti pe lir kasida, ti pe lir naat. Zordi, samem dimoun al gid li, bann ki pe lir naat, zot dan legarman definitivman. Me sa pa vedir ki nou pli dan so legarman. Noumem, ena parmi nou ki 10 an, 5 an de sela, nou pa ti konn laport masjid. Nou bann frer pe al masjid, nou, nou pe al disko. Bann frer pe al leson, nou, nou pe al bann lafwar mixite. Allah inn gid nou, se enn faver ki linn fer lor nou. Sa pa vedir ki bann dimoun ki egare, zot pa pou gagn gidans. Li pa dan nou lame. E sa ve pa dir ki kouma nou ete aster la, nou pa pou retourn kouma avan. Sa osi, li pa dan nou lame. Selman nou fer dwa a Allah subhanahu wa ta'ala, ki li gard nou, li fer nou trap sa din la sinserman, afin ki nou kapav gagn enn lafin ki parey kouma nou ete aktielman. De lot kote, bann khalaf, dan mem hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ويأتي من بعدهم خلوف." Ek sa bann dimoun la, "يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون." Bann khalaf, ki zot bann kalite? Move. Dir, al fer twa. Non? Vinn lor minbar, eklat mikro, al fer jihad, al fer jihad, met kafann dibout divan parlman, fer sa, fer lot, fer sesi, kot zot? Kot bann seli ki pe dir al fer la, kot zot? Vinn fer avan. Kouma nou kapav dir fer, nou pa fer selman? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله ما لا تفعلون." O bann ki ena iman, kifer zot dir bann kiksoz ki zot pa pou fer? Se enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala deteste. Pou bann dimoun ki dir fer ek zot pa fer. Ala zordi zour nou pe fer lexperyans. Vini, fer sa, sorti kont sa, fer manifestasion, al fer jihad, fer sesi, fer sela, bann ki pe dir fer la mem, zot pa pe fer. Pli grav, zot fer kiksoz ki zot pa finn gagn lord pou fer. Sa, halat de bann khalaf zordi. Si nou dir dimoun, pa fer khatam mawloud, zot dir ki fer. Ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn anpese, oubien enn kiksoz ki pena so sours dan din, ki repons ki nou donn? Repons ki li pou donn nou, vedir, mo papa, mo dada, so papa, so dada, tou sa zenerasion ki fer la, tou pran dan lanver la, tou pa bon. Tann so repons. Tann so rezonnman. Ki vedir la, tou sa dimoun lasenn ki desann ti pe fer sa aksion la, la, li, li pe swiv aksion la. Alor, tou sa la, kouma dir, apre li la, nou pe dir pa bon pou li, kan ena enn lamas dimoun pe fer enn aksion, li bizin bon. Ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, dir, res lor laverite, kantmem li tousel, enn sel dimoun. Mo papa finn fer, li ena so kont pou rann. Mwa ki mo pe fer, mo ena mo kont pou rann. Sa mem diferans ki ena ant salaf avek khalaf. Salaf, li kit parol dimoun pou li trap parol le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avek khalaf, li kit parol le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou li trap parol dimoun. Mo rakont zot enn fe vit vit. Nou ti dan Larabi, nou dan vwayaz, nou sorti Makka, nou vinn Madina. Nou arete pou fer namaz Zohar, Asar. Ena enn group dimoun, nou pa pou sit zot nasionalite. Mo pe dir zot, me nou pou fer de Zohar, de Asar. Dir nou pa gagn. Dan mazhab Hanafi, fer namaz dan safar, fer li kourt, kat vinn de, obligatwar. Me fer namaz jam pa gagn drwa. Alor, nou koumans fer Zohar, li fer de Zohar, nou pe al fer Asar, li dir pa pou fer. Li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan safar, li gagn drwa fer jam. Li dir non, Abu Hanifa, li dir pa gagn drwa. Enn frer parmi nou, Dir Imam Shafi'i, li gagn drwa. Li vinn dan sa, li gagn drwa. Leprofet inn dir, gagn drwa, li pa pou vini. Imam Shafi'i inn dir, ala li vinn dan sa, li dir, ah, imam mazhab, ok, ale. Halat musalman, alor sa diferans ki ena ant bann salaf, bann selwi ki zot, zot fer zis seki Allah subhanahu wa ta'ala ek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir lor lotantisite de sa bann hadith la. Hadith enn pake la. Ena hadith, enn dimoun manz brinzel rant dan jannat. Nou dakor. Ena hadith, enn dimoun met enn kreyon dan so zorey la, so konesans ogmante. E si nou met kat kreyon, nou tou ale. Realite, dimoun pe fabrik hadith, nou bann salafi, nou bizin nou leker pe desire, kouma nou kapav pe gagn riye. Dimoun pe fabrik hadith, pe vinn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa. Leprofet dir. E koz kiksoz ki pa bizin lor Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot limem li dir, enn selwi ki koz manti lor mwa par lintansion ki li trouv enn sez pou li dan Jahannam. Samem diferans ena, ser frer, ser an Islam, parmi bann salaf avek bann khalaf. Bann salaf, zot pran sunna an konsiderasion. Bann salaf, zot pran, zot imit Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan so totalite. Tandis ki bann khalaf, zot dir e zot pa fer, e zot fer seki zot pa finn et ordone. Ase kler? Realite la nou pe viv li. Kiksoz ki toulezour nou pe trouve. Enn dimoun koumans koz lor Sin Valentin, li vinn lor, mo la salafi pou koze la, nou al ekoute. Ou les pa salafi fer Sin Valentin, pa li pa fer. Sa va, la, la. Enn lot pou vinn dir, salafi, se enn nouvo group. Bann ki vini, Khawarij, Ikhwan al-Muslimin, Jama'at al-Tabligh, zot dawa baze lor ki? Zot lespri. Bann Mu'tazila, zot servi lespri. Bann Khawarij, zot ki zot servi? Zot servi lespri plis zot get zis bann prev ki ena azab, ki ena pinision. Alor zot fer roulo dan li. Jama'at al-Tabligh, fitna. Hein? Donk, si pa Deobandi, ou swiv bann anset. Jama'at al-Tabligh ankor, so din inn koumanse, so sef ti reve. E bon, sa vinn donn li wahi dan rev. Sa bann salaf. Bann salaf, si ena prev, nou marse, pena prev, so nou pa. Ki pa bon dan swiv salaf? Swiv parol Allah subhanahu wa ta'ala, swiv parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lor konpreansion de bann ki finn viv avek li, pa bon. Nou bizin fer bann kiksoz sa bann group inove la pe fer. Sa se halat de bann ki konpran salafi dan sa fason la ek zot pe fer konpran salafi dan sa fason la. De lot kote, nou, nou pe ed bann dimoun pou get nou dan enn lizie ki pa korek. Par fer bann aksion ki pa lor fason fer Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou bliye, Shaytan pe zwe ar nou, nou tom dan ghaflat, nou krwar ki, alor apre sa gidans la, la, apar Jannat, pena okenn destinasion. Pa dan nou lavi sa, ser frer, ser an Islam. Sakenn parmi nou la, li enn da'i an limem. Li pa bizin al asiz lor bann liniversite. Li pa neseser dimoun lor minbar asiz deryer mikro. debout lor semin la, si vreman li konpran ki vedir enn salafi, dimoun monte desann, li kone ki vedir salafi. Li pa bizin koze. Li kapav li pa konn koze, me si li konn ki vedir enn salafi, li kone ki vedir met ayat Koran an pratik dan so lavi, li kone ki vedir met sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an pratik dan so lavi, li zis debout la. Li vinn enn fatwa mobil. Dimoun pou rekonet sunna par lafason ki li pe fer. Me par kont, ena fwa dan nou koze, dan nou fason azir, dan nou konportman, nou pe gat sa dawa ki bann frer, par lord Allah, par faver Allah, zefor ki zot inn fer, nou priye ki Allah subhanahu wa ta'ala met sa dan zot balans de bonn aksion, kot boukou dimoun ki ti dan legarman inn konn laverite. Fode pa ki aster, par bann neglizans, oubien par esey, kouma dir, zaid avek enn kamarad, oubien pran par enn ki pros ar nou, oubien esey fer nou lopinion pas devan, nou al gat sa dawa la. Ena fwa, nou bizin, malgre nou pa tro dakor, nou res trankil. Pa tro dakor la, pa vedir fer konsesion la. Pa tro dakor pa vedir ki enn zafer pa bon, dir li, dir wi, li bon. Pa vedir sa la. Pa tro dakor ki vedir, sa nou lopinion personel sa. Nou pa trouv li korek. Petet si ti fer li dan tel fason, ti pou. Aksion la, li bon li. Me fason fer la, li pa bon. Alor res trankil, zis pou pena fitna. Alor sa, sete nou mesaz zordi. Premierman, pou definir oubien pou donn enn ti eklersisman, se kwa ad-da'wa as-salafiyya. Ek dezieman, pou fer enn apel pou koriz nou bann erer, afin ki bann lezot dimoun ki pankor trouv lagidans, ki nou donn enn koudme pou ki li trouv lagidans. Nou rete, nou pa pou donn lapel. Selman lafason ki nou pou fer, inshallah, sa pou ed li pou li fer bann bon aksion, e nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li donn sa bann dimoun lagidans. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Nou fer dwa ki nou dir, inshallah, li vinn depi Allah, e bann move kiksoz ki nou dir, li vinn par nou febles ek mank de konesans. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ena kik kestion? Sa koze, صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.